Molweni bethuna elamgama ndingibulelani kakoyo. Inkqubo ke ikwala eziphambili apha kumhloboneni FM uqala intsimbi yokuqala kuyatsho nentsimbi yesithathu rhoqo ngecawe. Noko sendinexesha okanye ithuba ndilapha ngoba ndafika ngomnyaka ka-2008 uzawuthi kakuko. Eyona nto endinokutsho ndithi hayi into ndonwabisa kakhulu indisebenzisa kamnandi mhlobo we-NFM indlela esisebenza ngayo, teamwork, ufumana ingcebiso even nakufuna from i-management yakho, ufumanisa into yoba noko nawe nezinto nakubeni uyazi le nto uyenzayo but bakhona abanye abantu abakunikayo amandla ukuba mawubheke phambili bakukhulise bakubonise nezinye izinto wena ongaziboniyo. Wow, nokusebenza ngomculo nkosi yam hayi ke lolona uthando lwam kuba kaloku umculo kum uyandiphilisa before ndiyokuphilisa nabaphulaphuli. Kule nyanga eyodwa yabasebenzi sibhiyozela iminyaka engama-56 oko umhlobo we-NFM wabakho. Ngoko ke sithi #UWFM 56.